Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктарының башкорт телендәге сыгарылышы. Студияла Алина Сәдретдинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары турында кыскаса. Мәрьям Газиз Рахман кызы Султанова 80 яшьлек юбилейын билдәләне. Янгын хагында торучылар тактик укулар оештыра. Ишембай калаһында «Мин бәләкәй ир-егет» дип аталган яңа социаль проект уңышлы эшләй башланы. Таталь диктант ул мәгариф акцияһы. Бер нисә ел дәвамында яз һайын меңәрләгән теләүсе рус теленән диктант яҙырға йыйыла. Сараның максаты белемде тикшереп карау. Шуныһы куаныслы, диктант яҙыуҙа катнашырға теләүселәр һаны йылдан-йыл арта бара. 2017 йылда акция 71 илдә үтте. Унда 200 меңдән ашыу кеше катнашты. 2018 йылда иһә Таталь диктанты 14 апрелдә яҙҙылар. Таталь диктант өсөн тексты Рәсәй яҙыусыһы Гүзәл Яхина яҙҙы. Быйыл баш ҡалала 1906 кеше таталь диктант яҙыуҙа ҡатнашты. Ишембай ҡалаһы һәм районы буйынса 33 майҙансыҡта 800 кеше яҙҙы. Диктанттан һуң профессионал филологтар командаһы шунда уҡ эштәрҙе тикшереүгә тотондо. Отличниктар һаны аҙна һуңында 19-20 апрелгә билдәле була. Бишлегә яҙғандарҙы яҡынса май башында бүләкләү күҙаллана. Башҡортостанда 16 апрелдән суд приставтары хеҙмәте менән берлектә һалым органдары бөтә республика буйлап бурыслыларҙан физик берәмектәрҙән һалым түләүҙәрен түләтеү буйынса рейдтар башланы. Бурыслыларға ҡарата аҡсаларҙы тартып алыу һәм мөлкәтте ҡулға алыу, транспорты махсуслаштырылған урындарға мәжбүри эвакуациялау буйынса саралар ҡабул ителәсәк дип хәбәр итә Федераль һалым хеҙмәтенең Башҡортостан буйынса идаралығының матбуғат хеҙмәте. Артабан ҡулға алынған мөлкәт баһалана һәм бюджетҡа бурысты ҡаплау иҫәбенә һатыласаҡ. Бындай хәл килеп тыумаһын өсөн граждандарҙан һалымды ваҡытында түләү һорала. 1 апрелгә ҡарата республикала милек һалымы буйынса бурыс 2 миллиардтан ашыу тәшкил иткән. Уларҙан транспорт һалымы бурысы 67%-тан ашыу, 1,5 миллиард һум. Быйыл май айы былтырғыға ҡарағанда ярай һыуыҡ йылыраҡ буласаҡ тип белдерҙеләр Рәсәй гидромет үҙәгенән. Ләкин май айында көндәрҙең һыуытыуы һәм һауа температураһының түбән күрһәткестәргә тиклем түбәнәйеүе фаразлана. Алдағы көндәрҙә Рәсәй үҙәге буйлап төндә һыуыҡ һәм көндөҙ аяҙ буласаҡ. Синоптиктар тиҙ йылытыуҙы вәғәҙә итмәй. Көндөҙ һауа температураһы +20 градусҡа етәсәк, төндә -5 градусҡа тиклем һыуыҡ буласаҡ. 20 градус билдәһе апрелдең 3-нче декадаһында фараз ителә. Шул иҫәптән бөтә ил буйынса майҙың тәүге яртыһына саҡлы ҡар формаһында яуым-төшөм көтөлә. Гидромет үҙәк автоһәүәҫкәрҙәргә ҡышҡы тәгәрмәстәрҙе йәйгеһенә алмаштырырға ашыҡмаҫҡа кәңәш итә. Майҙың 2-нче декадаһынан ҡырау төшөү хәүефе аҙыраҡ буласаҡ. Хакимиәт йортында сираттағы оператив кәңәшмә үтте. Райондың оператив ойошмалары етәкселәре бер аҙна эсендә булып үткән хәл-ваҡиғалар менән таныштырҙы. Райондың 42-нсе янғын һүндереү бүлеге бер аҙна эсендә 14 саҡыртыу ҡабул иткән. Шуларҙың береһе янғын осрағына. Яҙ етеү менән урамдарҙы сүп-сарҙан таҙартып яндырыуҙар башлана. Шуның өсөн һәр кемгә иғтибарлы булырға кәңәш ителә. Айырыуса крәҫтиән фермер хужалыҡтарына баҫыуҙарҙа сүп өтмәҫкә ҡушыла, сөнки был ҡурҡыныс хәүеф тыуҙырыуы мөмкин. Райондың эске эштәр бүлегенән хәбәр ителеүенсә енәйәттәр һәм ваҡиғалар тураһында 198 ғариза һәм хәбәр ҡабул ителгән. Уларҙың 12-һе криминаль характерҙа, 10 урлашыу осрағы теркәлгән. 480 юл хәрәкәте ҡағиҙәләрен боҙоу осраҡтары булған, 10 кеше руль артында иҫерек килеш тотолған. Эске эштәр бүлегенән шулай уҡ мал урлау осраҡтарының артыуы хәбәр ителде. Айырыуса урлашыу ауыл биләмәләрендә теркәлгән. Ҡайһы бер йорт хужаларының һарайынан мал юғалған. Ауыл биләмәләре башлыҡтары ауыл халҡын иҫкәртергә ҡушылды, сөнки машиналар менән мал урлап йөрөүселәр бар. Шул сәбәпле ауылдарҙа мал һатыусылар тураһында белешеп йөрөгән кешеләрҙән һаҡ булыуығыҙ һорала. Шулай уҡ мал тыуарҙарҙы ҡарауһыҙ сығарып ебәрмәгеҙ. Ҡалабыҙҙың мәшғүллек үҙәге мәғлүмәттәренә ярашлы районда эшһеҙҙәр һаны бер ни тиклем артҡан. 2018 йылдың башынан алып үҙәккә 436 эш һорап ғаризалар яҙылған. Шуларҙың 271-е эшкә урынлашҡан. 196 кеше эшһеҙ тип теркәлгән. Мәшғүллек үҙәге хеҙмәткәрҙәре эшһеҙлек мәсьәләләрен һәр яҡлап еңеп сығырға тырыша. Хатта йәштәргә стажировка үтеүҙә ярҙам итә.
Қала районда санитар айлық дәрәү башланып китте. Алдағы май байрамдары еткенсе, қала районда бар эшләрде атқарып сығу мұтлақ. Бүгінгі көндә ер супсардан, қалдық һәм кипкән япрақтардан тадартылһа, тиздән ағастардың төбін ағарту эшләре башкарыласак. Шулай ук экологик өмәләр барышында парктар, сквердарда һәм қала урамдарында күпләп ағас үсентеләре утыртыласак. Ошы көндәрдә республикабызның Йөзек Кашы районыбызның горурлыгы, даны һәм намысы булган Мәрьям Газиз Рахман кызы Солтанова үзенең 2 яшьлек юбилейын каршыланы. Күптәргә ул сихри тавышлы, моңлы йырсы, бар гомерен, белемен балаларга бирүсе, көсле педагог, яшь буында тәрбияләүгә, талантларны үстерүгә күп көс салучы, оста музыкант, 100дән ашыу йырдар авторы буларак таныш. Мәрьям Солтанованың олы юбилейына арналган байрам сараһы калабызның мәдәният йортында үтте. Юбилей кисәһе тураһында артабан. Рәсәй Федерацияһының һәм Башкортстан Республикаһының атказанган мәдәният хезмәткәре, дирижер, укытучы, йырсы, композитор, күренекле җәмәгать эшмәкәре, Башкортстан Республикаһында фидакар хезмәте өчен билдә ияһе, Ишембай калаһы һәм районының почетлы гражданины, Салават Юлаев ордены кавалеры Мәрьям Газиз Рахман кызы Солтанова ошы көндәрдә үзенең 2 яшьлек гомер байрамын билдәләне. Юбилей сараһы хукмагыннан намыслы атлап, тирә-юньгә бәхет, матурлык, моң таратучы Мәрьям Солтановага арналган юбилей сараһы видео тасма күрһәтүдән башланып китте. Күпме күңелдәргә моңдар киттең, хатта туң йәндәрде дөрләттең. Һин бит Мәрьям, ерем горурлыгы, һин Мәрьямне вакар тияктең. Юбилярды олы байрамы менән иң тәүдә Ишембай районы муниципаль районны хакимияте башлыгы Марат Гайсин тәбрикләне. Мәрьям Газиз Рахман кызы ярты буаттан ашыу гомерен сәнгатькә арнап, районыбызда музыка мәктәпләре асып, хор, ансамбльдәр оештырып, балаларны сихри йыр дөньяһына алып инде. Иҗады аша күптәрнең күңеленә матурлык орлыктары сәсте, тине хакимият башлыгы. Безнең Ишембайлар бик хөрмәт иттеләр. Бүген Ишембай районының, Ишембай калаһының почетлы гражданины. Әйтеп үтәргә кирәк, һез матур, әсә, лайыклы балалар үстердегез. Улар бүген һездән калмаенча республика кимәлендә билдәле шәхестәр һәм бүген үзегезнең җиәннәрегезне тәрбияләйсез. Һезгә киләсәктә лә ошондай матур, шатлыклы бәхет теләймен. Киләсәктә лә матур юбилейларда каршы алырга язсын Мәрьям Газиз Рахман кызы. Бәхет, шатлык һәм иң изге теләктәр. Юбилей белән ысың күңелдән котлаймын. Мәрьям Газиз Рахман кызы район күләмендә генә түгел, төбәк ара республика кимәлендә үткәрелгән сараларның үзәгендә лә һәр сак кайнап яшәй. Үз мисалында яшьләрне лә эшкә өйрәтә. Хезмәтенә күрә хөрмәте тиһәк бер дә хата булмас. Мәрьям Солтанованың иҗади эшмәкәрлеге дәүләт тарафыннан да югары баһалана. Үзегез заслуживать иткән бөтен званияларга лаек булгансыз. Үзегез заслуживать иткән. Ниндәй генә награда алһагыз, алар барыгы элекке үзегезнең эшегез белән яулап алган наградалар барыгы. Мин уйлыйм, әле үзегезнең эшегезне алып барыгыз, һезнең воспитаниегезне бәяләп торалар дип уйлыйм. Бу яшь кенә бауыр менән бүген дә горурлана аласыз. Мәрьям Солтанова Ишембай районы Катын-кызлар советының иң әүдем агзаһы булып тора. Катын-кызлар язмышына, уларның бөтмәс мәшәкатьләренә бер дә битараф түгел ул. Мәрьям Газиз Рахман кызын Ишембай районы муниципаль районны хакимияте эргәһендәге Катын-кызлар советы тәбрикләне. Районыбызның эшлекле һәм ваемлы катын-кызлар арасында һез Ямгыять эшмәкәре, шулай ук сынапта катын-кызлар хәрәкәтенең иң әүдем агзаларының береһе булып тора. Һәм бая әйтеп киткәнсә, үзенең яшәеше менән башкаларга өлге булган, лаеклы тормыш алып барган, безнең агынәйләрне җитәкләүгез һәм катын-кызлар советы менән бергә эшләүгез безгә күпкә җиңеллек бирә. Мөгаен да тик бәхетле катын-кызгында гына шундый дәрт, илаһи көс
һәм барлык кешеләргә лә һөю булалар. Мәрьям Газрахман кызы, һезне олы юбилейгыз менән котлап, һезгә исәнлек, һаулык һәм һәрбер аткан таңдарыгыз бүгенгеләй якты булсын. Мәрьям Солтанова район агинәйләр җәмгыятенең алыштыргыһыз җитәкчесе. Тыуган авылы язмышына битараф булмаган Мәрьям Газизрахман кызы авыл, район тормышында кайнап яшәй. Җәмәгать эшләрен арымай, талмай алып бара. Алда Нурсез халкына дип атала бу медаль. Күптәрегезгә шуны алырга язсын. Мәрьям апай киләсәктәле халкына, үзеңнең туган ягына, безнең республикабызга нур сәсен тагы озак яшәргә насыйп итсен. Мәрьям Солтанованы олы юбилейы менән Башкортстан Республикаһының мәдәният министры урынбасары Шамил Абраков, Башкортстан Республикаһының дәүләт йыелышы корылтай депутаттары, Ишембай мәдәният бүлеге хезмәткәрләре, оешмалар агзалары, авылдаштары, дуслары һәм якындары, республикабызның күренекле шәхестәре ихлас котлап матур теләктәрен yetkерделәр. Мәрьям Солтанова күренекле шагыйрьләр, аеруча якташ шагыйрәләр һәм язучылар менән тыгыз иҗади бәйләнештә эшләй. Уларның шигырьләренә ашау йыр иҗат иткән ул. Мәрьям апайгыз, ул бер илаһаң безнең тормышта һирәк була торган бер күренеш ул. Ул бер күренеш. Чөнки уның һәр яклап шулай талант ияһе булуын без битәгез дә беләбез, уны күреп, белеп йөрибез. Шундай моңлы тавышы менән йырсы гына түгел, ул бит композитор да. Күпме йырлар язган кеше ул. Ошы безнең вакыт турында, безнең район турында, шуның кешеләре турында ул яза. Гаҗәп менә. Шуннан ул ошы Ишембай районында мәдәниятне оештыру, уны югарырак күтәрү өчен гаҗәп күп көч салган кеше. Был көндө йылы һәм изге теләктәрнең барыһы ла Мәрьям Солтановага арналды. Мәрьям Газизрахман кызы ла эргәмдә тугры дусларым, авылдаштарым, якындарым булуы мине бәхетле итә тине. Әлбәттә мин бик шатмын. Бүгенге минең иҗат байрамына дусларым, коллегаларым, тугандарым, укучыларым, мине яраткан һәм мин яраткан тамашачыларым йыелган. Мин бик бәхетлемен. Аллама шөкер. Һаулыгым бар. Янымда өҙөлөп торган балаларым, ияндәрем. Ошо яшкә етеп һәм әлегәсә кешеләргә кәрәк булуым, йырдарымды кабул иткәндәре барһыла менә ошо мине бәхетле итә. Юбилей кисәһендә яңгыраган барлык йырҙар Мәрьям Газизрахман кызы көйләренә яҙылған. Сара аҙағында Мәрьям Солтанова уны сәхнә йондоҙо итеп балҡытҡан һөнәр, дирижер сифатында күрһәтеп, барлык ҡунаҡтарға мөғжизә бүләк итте. Мәрьям Солтанова көйө һәм Ғәлиә Кәлимуллина һүҙҙәренә яҙылған «Бәхет бар ул» йырына бар тамашасы ҡушылып йырланы. Алина Сәдретдинова, Илһам Солтанов, Арсен Рахманғолов, яңылыҡтар сығарылышы. Янғын хәүефһеҙлеге һәр саҡ иғтибар үҙәгендә. Янғынды һүндереүгә ҡарағанда иҫкәртеүе еңелерәк булыуын халыҡ яҡшы аңлай. Шулай уҡ ут сыға ҡалһа, уны һүндереү өсөн техника һәм башҡа ҡорал-ҡорамалдар булыуы ла бик мөһим. Был йәһәттән ҡала районда аныҡ саралар күрелә. Үткән аҙнала янғын һағында тороусылар Үҙәк район дауаханаһының 1-нсе поликлиникаһында планлы рәүештә тактик уҡыуҙар ойошторҙо. Сигнал яңғырау менән барлыҡ персонал һәм халыҡ тиҙ арала эвакуацияланды. Бинаның ҡатынан ваҡытында сығып өлгөрмәгәндәр лестница ярҙамында ҡотҡарылды. Янғын һағында тороусыларҙың үткәрелгән сираттағы күнекмәһе ғәҙәттән тыш хәлдәр килеп тыуған саҡта үҙ-үҙеңде нисек тотоу кәрәклеген аңлатыуға ҡоролдо. Ғөмүмән, дауаханала үткән тактик уҡыуҙар уңышлы тамамланды. Янғын һүндереүселәр персоналдың янғынға ҡаршы хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен, янғын сыға ҡалһа һаҡланыу юлдарын ниндәй кимәлдә белеүен тикшерҙе. Был сараларҙың төп маҡсаты янғын осраҡтарын профилактикалау. Ни тиһәң дә янғын сыҡҡан осраҡта үҙеңде нисек тоторға кәрәклеген күҙ менән күреү ҡайҙан
кайчандыр укуга күпкә һөҙөмтәлерәк. Шуға ла ошондай укыу күнекмәләре районыбыҙҙың барлык учрежденияларында үтәсәк. Йыл башынан Ишембай ҡалаһында «Мин бәләкәй ир-егет» тип аталған яңы социаль проект эшләй башланы. Уны Көньяҡ район ара ғаилә үҙәге райондың Атайҙар советы менән берлектә ойошторҙо. Проект кескәй малайҙарҙа буласаҡ ир-егеттәргә хас сифаттарҙы тәрбиәләүҙә ярҙам итеүҙе үҙ эсенә алған. Ишембай ҡалаһының ғаилә район ара үҙәге хеҙмәткәрҙәре проект сиктәрендә төрлө саралар ойоштора. Яңы ғына шундай сараларҙың береһе Доставалов исемендәге Волга буйы федераль округы башҡорт кадет корпусында үтте. Буласаҡ ир-егеттәр бында кадет тормошо менән яҡындан танышты. Сара тураһында ентекләберәк киләһе сюжетта. «Мин бәләкәй ир-егет» тип аталған яңы социаль проект сиктәрендә төрлө йүнәлештәге бай йөкмәткеле, балалар өсөн ҡыҙыҡлы саралар үткәреү, фәһемле осрашыуҙар, сәйәхәт экскурсиялар ойоштороу ҡаралған. Ҡала мәктәптәренән бер төркөм булып тупланған балалар ҡалабыҙҙың янғын һағында тороусылар бүлегендә балалар һәм үҫмерҙәр ижады йортонда булдылар. Яңы ғына улар Доставалов исемендәге Волга буйы федераль округы кадет корпусына сәйәхәт ҡылды. Ойоштороусылар кескәйҙәрҙе кадет тормошо менән таныштырҙы. Балалар бер нисә сәғәт дауамында тыуған илебеҙҙең киләсәге, буласаҡ ватан һаҡсылары булған кадеттар менән аралашты. Уларҙың көн тәртибе менән танышты. Доставалов исемендәге Волга буйы федераль округының башҡорт кадет корпусының тормош хәүефһеҙлеге нигеҙҙәре уҡытыусыһы Азат Аменов балаларға һуғыш ваҡытында ҡулланылған атыу ҡоралдары тураһында аңлатты. Противогазды кейеп сисергә өйрәтте. Һәр береһенең ни өсөн кәрәк булыуын, уларҙың нисек ҡулланыуын барыһын да күрһәтеп ихлас һөйләне. Бәләкәстәр барыһын да тын алмай ҡыҙыҡһынып тыңланы, һорауҙарын бирҙе. Здесь вот 5 пулек ставится, вставляется и потихоньку заряжается. Но так как мы не в тире, стрелять мы не будем. Килгән ҡунаҡтарға кадеттар үҙҙәренең ижади һәләттәрен дә күрһәтте. Йыр-моңға, бейеүгә ғашиҡ икәндәрен иҫбатланы. Рәсәй армияһының элиталы тип һаналған һауа десант ғәскәрҙәренә әҙерләнгән кадеттарҙың уҡыуҙары хаҡында балаларға фәһемле видеотаҫма ла күрһәтелде. Видеотаҫма ҡарағандан һуң барыһы ла һауа десант майҙансығына йүнәлде. Кадеттар үҙҙәренең уҡыу күнекмәләрен тәҡдим итте. Бер нисә сәғәт дауамында ойошторолған фәһемле сәйәхәттән барыһы ла ҡәнәғәт ҡалды. Кескәйҙәр онотолмаҫлыҡ тәьҫораттар алды. Мы сегодня пришли в кадетский корпус. Беҙ кадет корпусына килдек. Үҙебеҙҙе кадеттарса тоторға өйрәндек. Атыу ҡоралдарын күрҙек, тотоп ҡараныҡ. Беҙгә парашюттар тураһында һөйләнеләр. Мин ҙур үҫкәс кадет корпусына уҡырға килер инем. Буласаҡ ир-егеттәргә көслө, етеҙ, үҙаллы, ныҡышмалы һәм ихтыярлы булыу, сыҙамлылыҡ күрһәтеү, бер ниҙән дә ҡурҡмау, биргән һүҙеңдә тороу кеүек төшөнсәләрҙе һеңдереп, ошо юҫыҡта уларҙың ғәмәлдә күҙәтелгән ҡылыҡтарын, тойғо кисерештәрен баһалап, билдәле йүнәлеш биреп тороу ҙур әһәмиәткә эйә. Алина Сәдретдинова, Илһам Солтанов, Яңылыҡтар сығарылышы. Ошоның менән сығарылыш тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау-сәләмәт булығыҙ. После успешных гастролей по Европе этно-шоу проект «Зайнедин» в вашем городе. 12 апреля Сибай, 13 Сингулова, 18 Салават, 19 Стерлитамак, 23 Шимбай, 24 апреля Магнитогорск. Музыка без языкового ограничения. 20 и 21 апреля с 9 до 19 часов в ИДК пройдет выставка-распродажа «Домашний текстиль». Грандиозный обвал цен. Добро пожаловать! Категория 0+.